Susah banget motor matinya. Warung. Ya, udah dia lagi bae yang datang. Mau ngapain sih bang kesini bae? Bosen gua. Biasa jatah. Iya. Kemarin kan udah bang, udah dikasih. Ngapa ya minta lagi sekarang? Yang kemarin beda lagi sekarang mah. Iya, kayak orang tahu bae saya. Tante, tenang aja. Masalah di lapangan mah jangan udah takut. Tenang, bilang aja. Alek belek, tenang aja ya. Duit mulu. Nah, ya begitu kan jadi enak kita urusannya ya. Iya, moga lancar dagangannya ya. Apaan ini? Intisari. Kasih. Aduh, di sini tempat romantis banget, Neng. Iyalah kalau bersepi-sepian ya. Iya, wah, gimana hatinya gitu abang ya. Apalagi ada Neng di sini. Waduh, bisa banget. Nah, abang nih gini-gini kan udah ganteng banget ya. Oh iya, ganteng. Ya, ganteng ya. Aku mahal, Neng. Ini mahal nih. Tuh, lihat aja tuh. Nih, merek. Ya udah, ya kan? Iya. Tuh. Neng belum punya pacar kan? Udah dong. Ya, abang galau dong, sedih. Ya udah nangis aja, nggak apa-apa yang kenceng. Jangan atuh, Neng. Nangis di pangkuan kamu nggak apa-apa deh. Cium aja, cium. Jangan ah. Mana nih orang wadon nih? Susah banget hubungannya. Nih gua mah susah banget hubunginnya. Gua nyari duit bakal dia nyenengin dia. Cari nah. Siapa itu, Neng? Ya biasalah anak muda. Si Neng mah suka kayak gitu sih. Coba abang lihat siapa itu? Emang siapa? Kepo. Tukang tagihan. Iya, tukang tagihan, Bang. Alhamdulillah untuk buat cowok yang lain. Gol. Woi. Set, sekarang gua udah punya sepatu baru nih. Tuh. Lihat mereknya. Bujuk. Kompos. Bujuk keren ini mah sepatu. Iya. Iya. Pas kaki gua baru lagi malam tuh. Merah kuning hijau begitu? Iya, rasta kan. Wah, reggae banget lu emang ya. Gitu punya. Iya, kok merek tadi? Kompos. Hah? Kompos. Kompos. Ya. Keren juga sepatu kompos ya. Pak, ini aduh kopinya mana lagi nih? Tinggal segelas tadi. Iya, lu mau ngopi emangnya? Gua pesen lagi ya. Pesen aja coba dah. Bun, ngopi Bun. Bun. Kopi apa, Bang? Kopi apa tuh, Kopi hitam, oh, tapi gitu. Jangan terlalu hitam. Diaduknya sekali, arah jarum jam ya. Nah, airnya kalau bisa itu 40 derajat Celcius. Dah, itu aja, Bun. Kopi ribet amat, Bang. Oh iya, Bang, lupa saya bilangin ya, minta tolong sama si itu tuh. Siapa tuh yang preman tuh? Bang Alek. Jangan malakin saya begitu. Saya duit dari mana, Bang? Warung saya sepi, boro-boro buat ngasih dia. Buat belanja aja saya nombokin tiap hari. Alek. Parah banget Alek ya. Main gila dia. Iya, tegas-tegasnya gue mah. Aduh, Lek. Bukannya ini daerah kekuasaan Mang Kunying ya? Iya, itu mah gue tahu. Emang dia kemarin gue udah minta sebenarnya kesini sekali, gue tahu tuh. Nah, cuman ya gue masih diem-diem baik. Enggak begini baik nih. Kita laporin baik ke Mang Kunying. Abis dia ntar duitnya ngunyah sama Mang Kunying. Iya. Ya. Meresahkan jadinya kalau begitu mah. Meresahkan warga itu sih bisa dibilang berbenturan dengan hukum ya. Bener. Kalau begitu. Seenggaknya jangan kayak gitulah. Nggak baik juga ya. Iya, gitu. Lagi juga kan udah ada yang megang gitu. Ya walaupun sekarang nih gua mesen kopi nih ya, ujung-ujungnya sih gua mengutang niatnya. Oh, apa Yang penting kan dibayar masalah utang mah. Iya, bayarnya ntar lah habis lebaran kali mah ya. Yang penting dibayar utang mah begitu. Iya, bagian lah. Ya. Gimana nih? Ya bagaimana kita nungguin kopi be udah. Oh begitu kelakuannya. Sialan gua menelepon orang diangkat-angkat. Yakin lu, samperin gua. Atau gua kali. Waduh, Alek. Jadi begini kelakuan lo pada. Apaan, Lek? Ada apa ini? Kamu ngapain di sini yang sama orang bogel? Ngomong aja. Ya ilah, lu bisa lu buntut kadal. Buset buntut kadal. Dasar ulah karung. Ngapain lo? Ini pacar kamu ini? Iya. Pacar gua. Iya. Kamu mau ngomong aja sih sama dia. Enggak. Nah, kamu mau aja sama dia tuh. Ya, gua banyak duit. Gua ini tuh ada apaan tuh? Ya. Gua banyak duit. Kamu mau nggak jalan-jalan sama aku? Iya, ngapain ikut dia? Miskin, makanan juga cireng, dasar lo. Berangkat. Yang kamu ayo, gitu sih. Dadah. Aku kamu gitu. Dasar lo rasain. Ayo. Lalu ngapain ikutin dia? Wah, bocah kerek begitu jajan ke orang. Ayo kita jalan-jalan. Apa doang. Iya lah. Mana kita? Australia. Jauh. Iya dong. Terus. Lu pergi mantok sana lu. Udah mantok sana mantok. Ya, bisa dibawa. Iya, pelukan lagi. Udah kuning. Tungguin lu, tungguin. Ini ngomong-ngomong gua keribetan kali ya. Iya, Mesen kopinya ya. panjang banget orangnya keder itu mah kayaknya jualan enggak. Nih begini be nih. Bagaimana nih? Ini kan kita nungguin kopi orang jadi nih. Kita ngaduin si Alek aja dulu ya. Kemang kunying. Iyalah. Ayo deh, yuk. Ya udah, ntar juga iyalah. Tapi kopi bagaimana? Tapi dibikinin orang ntar sama dia. Ya kalau dibikinin kita kesini lagi. Iya, yang penting kita lapor dulu nih. Ya. Masalah ini. Kalau bisa dibiarin ini kalau yang kayak gini mah. Oh, Mang Kunying mah di sono adanya pasti dia mah. Ayo deh kita bergerak kalau Ayo. gitu. Ah. Mang Kunying noh, pas banget gua mau ngadu nih. Gua turun ah, ngadu bet tentang si Alek nih. Mang, aduh, kaki saya sakit nih. Kenapa lu? Sama pipi saya. Kenapa? Si Alek, saya digebukin, Mang. Digebukin sama si Alek. Kenapa iya, emang? Saya jalan sama si Neng di dedemanan saya. Ya terus? Katanya ceweknya dia yang ngaku-ngaku. Oh, yang bener apa? Ini Elunya saya- kali. Aduh, Mang, aduh. Elunya ngambil ini kali ceweknya dia. Sakit banget. Orang katanya bukan cewek si Alek, saya kan nggak tahu. Aduh. Terus. Aduh. Tadi saya ditendangin. Nendangin sama siapa? Sama si Alek. Iya, ditampolin. Wah, Konyol amat tuh bocah. aduh, Mang. Sama gue mah diem-diem baik tuh bocah. Iya, aduh, Mang. Lu Pokoknya berani amat tuh dia. Orang bener dia itu. Aduh, Orang parah dia. bener? Orang bener. Parah banget dia main-main pukul aja. Serius lu? Iya. Bener nih. Iya. Dulu ya. Ayo kita cari ke depan. Dia mau orang kemana-mana pasti di sini-sini juga dia mau muternya. Ya cuman dia capek juga gue ini muter-muter bayu nih. Si Alek memang begitu. Bener ya. Mana? Nah, ini kebenaran nih. Daripada mana lo? Dari atas. Dari Izin atas. Mang. Izin Lapor, kenapa? kita mau laporan ini. Laporan apaan? Si Alek, Mang. Jelasin Ngapa? Ngapa? Si Alek udah berani ngambilin jatah Mamang. Buset, jatah apaan? Jatah- Warung gua. Iya. Alam tiada banget nih bocah. Nih, tadi kita lagi ngopi nih berdua sama si Anggul. Iya. Kita intip kan. Lah, si Alek ngambilin duit. Warah amat nih Tuh. bocah. Tin. Pantesan tadi, Mang, pas ketemu saya nongol-nongolin duit, dia banyak duitnya. Buju buset sial amat. Iya, bocah. dia, aduh, gua bener. punya duit. Emang Itu bener. si Umi tuh warungnya 200.000 tuh jatahnya tuh per bulan. Itu dia ambil dia semua kayaknya mah. Wah bener-bener ya. Lu Lu bener lu ngeliat lu. Nih. Bener nih, Nih saksinya Bener, nih. Mang. Kalau juga sama. Lah dia mah nongolin duit depan saya tadi, mati Udah, GP sekarang saya. kita kasih pelajaran beda yang begitu mah. Iya, Meresahkan, biar nih bocah nih. Baik si aja, Mang. meresahkan masyarakat. Ajar, yang ajar. gitu, Mang. Nanti jatohin nama gua dong. Harga diri itu, Mang. Harga diri. Kurang ajar banget bocah. Iya. Sekarang posisi dia di mana nih sekarang? Di atas di warung ayo. Kalau Serius mau sono nih? mah. Iya. Masih ada dia? Masih. Udah sekarang kita hantem aja bareng-bareng. Ayo, beri pelajaran. Siap. Kita dodorin duit celananya. Siap, udah ayo. Ayo. Udah turun betah amat sih. Sabar. Kesel gua habisnya lu sih. Tadi main sama si Bogel no. Iya, nongkrong situ aja. Sini kamu jangan jauh-jauh. Aduh, kamu bahaya kamu jauh-jauh. Aduh, repot terusan begini nih. Iya. Otot gua si Ari. Ngancem. Mau bahaya sih sama bocah bogel. Iya. Kamu ngapain sih mau sama dia? Dia bocah bogel, Pen. Punya duit kagak? Iya. Punya lah kalau aku mah banyak duitnya. Dia mah rupiah duit dia mah miskin. Kayak jalan juga makan gorengan doang. Kayak dia? Sama comro tuh. Liatin. Ya ilah, gua banyak duitnya. Iya, saya duit dari mana emang? Hah? Duit dari mana? Mana kayaknya namanya orang lanang mau jajan ora? Mau lah, Ya iya nanti sini. Jajan lah sono gitu. Ya, orang ada gagahnya pisan lu ah. Aduh, ah sih. Aduh, ketemu si Alek udah. Aduh, Ayolah. Nilai kegagahan kita aja. lu. Nih. Wah, no dia. Oh no dia. iya, oh, no. Percaya kan? Bener. Mang, ayo kita break. Saya maju jangan nih. Ayo cepetan. Nang, gua duluan. Nang. Gitu, pakai pakai jajan aja. Kamu kan, aduh, badan kamu udah kurus begini, aduh, kurang jajan kamu. Nah, ini mah orangnya Mang nih. Lagi sih lu pada lu. Lu tadi. Diam dulu. Apaan sih? Tes lu punya duit tadi. Lu ngapain lu di situ? Hah? Ngapain lu? Di mana? Situ, di warung. Di warung. Orang ngapa-ngapain? Lu jangan bohong lu. Duit gua mana? Lu ngadu lu ya. Duit si Umi mana? Duit Umi apaan? Duit apaan? Duit Umi yang tadi lu malah. Periksain. Buset. Buset. Ben gua udah ganti sempak, El. Ini gede banget ini. Biji gua itu mah. Duit gua mana duit gua? Duit gua sono, orang ada no, duit gua sini. Ada no. Duit gua. Lu. Neng, duit mana Neng? Jangan diambil-ambil bae lah. Kasih lu. Pulang lu. Tuh, Neng. Abang bilang juga apa? Dia mah duitnya dari warung malah. Udah putus aja ya, Lek. Ayo sama abang bae. Ah, cari orang guna doang. Jalan sama orang wadon. Ewok malah dibawa pisan tuh wadon. Sama orang wadon. Tin. Sekarang jadinya lu wadon ora dapet, duit ora dapet. Wadon lu dibawa pergi no. Lu gua sih gara-garanya. Wadon lu dibawa pergi no. Ya. Sekarang gua mau ngomong. Lu berani-berani amat lu kalau nyebut ngambil-ngambilin nama. Itu mah dikit doang, ora. Ya mau. Ambil memang. Emang juga sih. Sekarang lu push up dah. Lu push up. Buset, emang mau ngapain push up? Nih. Jangan begitu orang oleh. Ngadu lu. Oh, dia ngadu. Gua mah ngadu tentang wadon. Sama ya lu. Orang ngadu. Caranya ikat dah. Ikat apanya nih? Ikat main ikat baik. Beraninya bukan gerombolan dong lu, pada lu, sialan lu. Udah, awas lu. Tinggal ayo. Ini dikit. Ya. Ngeliatin dikit lu. Ya, bocah. Tinggal. Sialan banget lu pada lu. Ada setan merah lu. Jangan meresahkan masyarakat, Lek. Ah, dasar lu pada lu. Buset, cewek gua diambil lagi ya. Harus kalian bebas lu bawa motor gua lah. Kalian lu dasar lu ewek lu. Awas lu. Udah susah banget ini kuncinya, Lek. Bocah ngikut kenceng banget lagi. Gua mah tinggalkan udah malam nih begini caranya nih. Gelap gulita. Tolong, loncong. Tolong. Orang udah nolongin gua pisan sialan bener. Awas tuh bocah lo, gua iket balik ntar lo, sama gua lo. Sialan bener, beraninya cuma rame-rame doang. Terus hari ini gara-gara.